N niŋdi sallama n kanna platform ŋɔ zuɣu ka zaani kpe niŋ correct Salman. Wuntaŋ ŋɔ ni o ni di fiila shɛŋa maa zaa di zaa nyɛla ʒiri. Salman bi yɛli yɛlimaŋli. Tuuli, n ni bɔri ni a na baŋ shɛm nyɛla kaman n yɛla mi a yaa chaŋ Sinyuani n-ti niŋ a premiere maa ka Sinyuannim ŋmaai video nima n-yɛri a film maa din bi chaŋ shɛm. Di breakirimi gbaai ni sa yɛla shɛm sɔhi maa. Ka lahi zaani kpe ka yɛra yaa, Ya m mini a competition maa ka Sinyɔani bee Yendi bee tiŋ kam bee Kariga bee Gushɛɣu ya ka din nim nyɛ yaa maa maa maŋa voo maa maŋ labisina yiŋ ŋɔ domiya Yasmin location ka nangban kpeni maa daa kpɛna m mini a sunsuuni ŋun niŋ good in acting ŋun lahi niŋ good in directing ŋun film niŋ quality ŋun kpaŋdi o maŋ biɛhigu maa kɔŋ ti industry maa puuni. Lala n-daa nyɛli o fa o. Ka ti a yi yiɣi o ka naŋgbankpeeni maa pili, a ni ti chani ti pindi li yuun kuni m-bɔna kaman maybe like m miri a niŋ ŋɔ ka m miri a niŋ ŋɔ. Teema, binshɛɣu kam zaa din raise zaa, din, binshɛɣu kam zaa din niŋ problem zaa, nyini n-cause li. A gbaai a, a nyarila a maŋa. A di saha, industry ŋɔ pun nyari maŋ mi karini o, a ku nya a maŋ niŋ binshɛɣu, so gba yɛn nyɛli mi ka zaŋ li yɛla. N yɛla mi a. Ya yiŋ ŋɔ di lahi chaŋ tiŋ kam ti niŋ di premier chaɣ m mina competition maa naai ka n yɛla yaa yaa ŋmaami video n che ka salo maa baŋ m bo date ti a maŋ Tamale ŋɔ ka ti zaa laɣim niŋ li. Nyɛ n daa ti ti nyɛ n daa yɛli ti ni ti ŋmaami film maa ni ti ŋmaami m ma ni because ni m ma m be alaha bia kam zaa ni yiɣisi o ma m be alaha m ma story ka ti zaa ni ti zaa kpuɣili zaŋ niŋ sinii ka ti yɛli ti accept ya ti deei ya. A ni ti yɛn ni man daa taali a suhu, ka man daa taali, man daa ʒila radio Tamale to chaɣ n-kana, to kpe yɛn zaŋla galimi zaŋ ti radio Tamale, Abu Sof. Radio Tamale niŋ kuɣusi ŋɔ maa zaa because ban daa ʒi ti ka lala program maa kama, so pumpɔŋɔ bozuɣu ka radio Tamale nim ti yɛn yihi bɛ nuu ka chɛri lala competition maa. Di tu ni bɛ di gbaai salima n-zali na ka che ka o baŋ ni kaman yaa di kpirila from luɣ shɛli polo n-ti kana ti pili radio Tamale. Understand yo? So Abu Sof nima N zaŋla kpe ka yɛri radio Tamale nima o ni chani ti niŋ shɛli competition maa ka nimaani. Ti yɛliya mi a labi chɛ ka o baŋ ni kaman yaa ti daa kpuɣimi ni ti niŋ bini maa competition maa yuŋ ŋɔ ka niriba maa lihi ka pii Abrahama Nation fans maa ka bɛ lihi ni o gba fans maa ka bɛ gba lihi ka pii o ni mali gindi kpe ka mali gindi kpe maa ka ti yɛli ti bi bɔri li o ni chaŋ tiŋ kam di zaŋmi ti kana so yaa o maami o maŋa ka ti niŋ li yuŋ ŋɔ o ni chaŋ tiŋ kam ti niŋ ka ti gba kana ti niŋ ka niriba maa jaajiri li bɛ o chaŋ ti niŋ niŋdi kaman di ka gbunni. Salima mi understand ya bee? So laa competition maa nyini n kpurili ti na yɛrila zuɣu nyini n kpurili nyini n kpurili so a ku tooi yaha maŋ ka chɛli bee a ku tooi mali ti gindi la yɛ ti ku deeli understand ti ni fans maa bi respectiri bi maŋ waa Borman nation maa bi respect bi maŋ pam so yaa ti maa maŋ jilima ka vogi a maŋ labisa ŋmaami video n pii dabisili maa ti ni bɔri ni a niŋ shɛm n bala a ni yɛriti a bi yɛriti date ka di wuhiri kaman maybe a n gbaai date ni kaman n niŋli eh Pikona Gardens. So chɛ ka ti baŋ a date ni nyɛ shɛli. Yɛn ti naaya, ti ni naai ti sinii maa, chaɣ ti ni baŋ a date ka gba yina. Simple. Amaa ti gbaari a Borma Nation fans maa zaa yuŋ ŋɔ, ti ni date ni yina Pikona Gardens. Ti ni bɔri ni ti yɛli shɛm m-bala.